Pallantikang, sebuah kampung yang menyimpan sejarah leluhur di Tanah Gowa. Hamparan persawahan hijau serta pegunungan mengelilingi denyut kehidupan masyarakatnya. Namun, terdapat cerita menarik di Tanah Pallantikang. Kalap borang dalam bahasa Indonesia yang artinya melebur. Juga dikenal dengan sebutan Liku Tangaya oleh penduduk asli Desa Pallantikang. Merupakan sebuah danau yang sudah ada sejak berabad-abad tahun lamanya. Menurut cerita, nama Kalap Borang diambil dari kisah sebuah keluarga yang lokasi rumahnya bagai ditelan bumi. Tanah tempat rumah mereka berpijak longsor ke bawah beserta penghuni yang ada di dalamnya. Akibat kejadian itu, kemudian muncul air ke permukaan dan terbentuklah sebuah danau. Injo riolo nikana Deng Maja. Ilalang anjo ammantang koko. Jari injo ilalang anjo koko, nia' ana'na tau lolo ammantang ri balla'na injo attannung. Jari anjo tannunna, nabuangi naung palattinna ri siringa. Jari kongkonna mae anrappungi, nampa naerangang nai'. Jari le'ba'-le'ba' naerangang nai', buammi seng naung, iami na gele'-gele'mi injo makkala' angkakkali injo kongkonna. Jari nangkakkali injo kongkonna, larimi motere' injo tau toana, nikana Deng Maja. Kana, "Iya, apa nugau' accarita? A'laga." Nakana, "Tena, kongkongkuji kua nganu." Nakana, tena natappa' injo tau toana, kana kongkong. Jari, larromi injo ri ana'na. Maemi ngalle je'ne' sambayang, nasambayang rung rakang. Appala' doang ri Karaeng Allata'ala, appala' ri Na'bina je'neka, Na'bi Lillere. Injo pala'. La'boro'mi injo anu, injo anunna, le'ba'namo injo appala' doang. Le'ba'namo sambayang rung rakang. La'boro'mi injo ballaka, do. Ana'na injo nikana, I Sitti Bayang ri Je'ne' injo ana'na. Jari injo manggena nikana Deng Maja. Jari la'boro'mi injo naung injo anua, tena tamo niciniki injo ana' tau lolonna. Injo manggena siagang amma'na, tu'guru'mi naung injo ri je'neka. Nikanamo kala'borang. Memang ada pernah terjadi sesuatu yang aneh. Wallahu alam itu kejadiannya bagaimana. Akhirnya orang tua kita dulu mempercayai bahwa itu kala'borang itu menjadi sejarah. Ya. Akhirnya sampai turun-temurun ini dipertahankan, semua masyarakat meyakini bahwa itu ada kejadiannya itu dulu memang dianggap bahwa dia punya ini apa tersendiri, begitu maksudnya. Jadi sampai sekarang dipertahankan itu namanya, anu, sejarah kala'borang itu sebagai salah satu cagar budaya di Kecamatan Pattalassang ini. Peristiwa itulah yang menjadi cerita di masyarakat mengenai asal mula Danau Kala'borang. Jadi memang airnya bersih terus, sampai daun-daunnya itu tidak pernah ada di tengahnya masuk di situ. Padahal anehnya di sekelilingnya itu semua daun. Di balik cerita sejarah danau tersebut menyimpan berbagai keanehan yang nyata, serta dapat dilihat dengan kasat mata. Kondisi permukaan danau yang bersih dari dedaunan dan sampah membuat sebagian orang bertanya-tanya, mengapa bisa terjadi hal demikian? Padahal terdapat banyak pepohonan di sekeliling danau tersebut. Anjo le'ba'-le'baka kua tena nia' ero' ammantang ri tangnga. Punna nia' tu'guru', mae ngaseng ri biring. Anjo ri biring se're. Jadi memang airnya bersih terus, sampai daun-daunnya itu tidak pernah ada di tengahnya masuk di situ. Padahal anehnya di sekelilingnya itu semua daun. Nah, ternyata menurut penelitian orang yang pernah meneliti dulu bahwa airnya itu cembung, agak naik di tengah itu. Sebagai pemuka adat, Deng Jumallang tentu mengetahui keanehan yang terjadi dan bersifat benar adanya di Danau Kalaborang. Punna riolo nia'na kiti' balang, na nia' tau ma'di di kiti' balang, tena nasallo nassulu' mae ri birinna. Gassingi nakana, "Langei, langei," kukana, "Tea mako sinampe' antu sulu'mi mae, je'neka bumbung tangngai. Tea mantaro roa ri tangnga." Dulu ada pernah meneliti memang. Kita tidak tahu orang ini dari mana, tapi yang jelas menurut ceritanya orang tua itu, dia peneliti dari Jepang. Dia mau meneliti kedalaman, tapi berapa ratus meter tidak didapat kedalamannya sampai di mana. Silembarang ote, ami silembarang raukang. Nasuro anu, karena pattallasanna, nasandaki, na tenisi sanda'na, kana angke kamma lantanna. Na riolo wattu Balanda. Sanggenna kamma-kamma na tenisi sejarahna angkana angke kamma lantanna anjo anjo. Jari boko poeng niaki tu desa Jikilo, angngerang Paselang, nakana juara Paselang. Jari iaminjo naerang antama anjo, nakana juara Paselang, naerang antama. Naerang antama, antamami Selang, nganu, ngerang bang lompo. Nampa nasikko' injo wotere', nampa nasare dadung injo wotere', iami napinaung naung. Napinaung naung injo, kira-kira tena 20 mani' Selang. Akkakkaki nai', tepa nisseng lantanna je'ne' angkana jamang lantanna. Napasulu' lipa'na nakana ca'di ri kene naung je'neka. A'lumpa' naung. Nallemi injo anunna, tumbana injo, la'bu injo tere'na injo napakalu-kalu, nia' tumbera injo anu, napasambilami naung ri je'neka. Na leppusu'mi injo cappa'na tere'na. Naselangi tena na nagappai. Ri kio-kio'mi injo Deng Bani riolo angkana, "Moterko, moterko, mateko antu naung kuselang." Danau yang tak bisa diketahui kedalamannya juga menyimpan cerita bahwa jika airnya tiba-tiba keruh, maka akan terjadi kisruh di pemerintahan. Jadi kalau misalnya airnya keruh, biasanya tatanan pemerintahan itu biasa ada konflik atau ada masalah yang kita hadapi di situ. Anne mae riolo wattu Balanda punna puccai lalang anjoreng, lampa cari je'ne'na mate ngaseng juku' anjoreng, juku' pulu' jawaya. Anjomi injo pucca tongka pakkalinoanga, gesera goa. Iaminjo nagassing le'ba' bundu' Balandaya na iaminjo nagesera goa wattu bundu' Balandaya. Jari bonganna pun wattu anu naricu, wattunna tu gerombolang, puccai podeng. Iami terakhir minjo pucca wattu gerombolang. Sampai kamma manna tenamo le'ba' pucca. Nasimutuji uppaji garrinna nikiring mae ri balla'na mae pasanganna anjo mate. Danau yang memiliki luas sekitar 1,80 hektar ini merupakan tempat yang dikeramatkan oleh penduduk sekitar. Tentunya menyimpan berbagai cerita mistis. Bagi masyarakat yang ke sana, berbagai larangan pun telah tersirat. Jika kita buang air kecil maupun besar ke danau itu, maka kita akan tertimpa sebuah musibah. Jari kamma-kamma anne, tena sikali kulle massing joi. Kana lele'na atau ta'mea atau jai gau'-gau'na tau yang tena kulle. Gassing moto ji, upaji garrinna nikiring mae ri balla'na, mae pasamana anjo mate. Itu hanya sebagian kecil dari peristiwa yang terjadi, tergantung dari kepercayaan kita masing-masing. Tugas kita hanya menjaga kelestarian cagar budaya yang kita miliki. Peribahasa mengatakan, "Di mana bumi berpijak, di situlah langit dijunjung." Artinya, haruslah menghormati adat istiadat di tempat tinggal kita. Iaminne urukana, ia paruntu' pauna, iaminne ia urukana, ia paruntu' pauna, tu barania ri Goa, ri dallekang Karaeng tunisombaya ri Goa, ri dallekang iang Karaeng.